Dia ki algen móre, ki korda rabenta, ki kuza da pan, kel leviandadi di marketing li ta kaba. Si pulísia fazeba el un prusésu, mete na tribunal pur koza di salta kel kansela, é krimi. Leviandadi go ta fikaba go sériu go, ka ta fika marketing no, ta fika un krimi. Si algen rabentaba pé, si obiba uma inpuron ki da riba pulísia, stória go ta kaba po na Kabu Verdi nos é pobri mental, tudu koka ki lansadu na lixu Nu ta konsumi pamodi nha nu konsideradu komu un kontentor, ma nu ta konsumi so lixu. Nos menti sta-nu fraku, nu sa meste fazedu lavajen serebral. Nos é pobri di alma, pobri di spiritu. É ka di dinheru ki nos é pobri, nau. Munti algen ka bai pa ba buska dinheru kel sen kontu, nau. Es bai pa ba buska telemóvel. Anhos, nhos ta bende nhos alma rápidu i nhos ta poi nhos vida a risku i vida di algen i trabadju di pulísia a risku. Si bagadjon fogaba ki pulísia da pau, stória di marketing ta kaba. Pamodi na Kabu Verdi, En vês nu luta pa un kauza puzitivu, nu ta luta sénpri pa kauza negativu, pamodi nos menti sta blokiadu déntu kel ilha li. Nu sa ta odja sô kel ki sta nos frenti. Kel ki sta alén di alén nu ka ta konsigi odja. Un telemóvel si bu ka konsigi oji, di li 10 anu ta konsigi-l. Agó fla-m gó, si bu perde bu vida ô bu perde bu liberdadi ô bu rebenta un parti di bu korpu, stória gó ta kaba gó, marketing gó ta fika a sériu. Sabe kenha ki sa ya ganhar na toda es leviandadi li? É bo. Bu fika más un levianu riba des téra li.